Gouvernman la touzour pe iberne, li an ibernasion. Right? Li ankor touzour dan letarzi. Me la, nou dir non. Parski nou trouve ki la, nou a laport deryer louvertir parlman. Parlman pa pou tarde pou ferme. E si parlman ferme, seki nou fer tom lalo. Me nou pa kapav vinn riske nou lavi 16 zour, ki zordi, nanye pa abouti. Vwala larezon pou lakel nou pe fer sa lagrev. Selman la osi, fode pa dir nou mesanste. Nou pa mesanste. Parski depi nou fer nou konferans de pres, ziska zordi, nou gagn enn mwa. Nou anonse sa. Si le gouvernman ave le voulwar, li ti kapav ofisielman li vinn get nou, oubien li fer koz ar nou, dir gete, ena enn zafer an preparasion, wi, mo promet zot pou fer zot gagn draf la. Nou pa ti pou fer lagrev la. Me ou fer lasourdorey, koumadir ou pa interese koz ar nou, ou montre enn arogans, me li pa korek sa. Me par kont, sa fwa la, on dire ki pou manz ar lagrev la, ninport. Wi, set fwa si, ou kone, lafwa dernie, nou leve, right, di a enn negosiasion. Right, se enn negosiasion ki enn lakor ek le gouvernman, right, e nou finn leve. Me set fwa si, seki nou pe demann le gouvernman, nou pa pou leve. Osi lontan ki sa lalwa la, right, pa ena amande, pena amannman a sa lalwa la, so promes pa formel, finalize. La, nou pe koumanse sipozeman kat personn. Kat personn. E ena dimoun ankor ki pou zwenn an rout. Parski pa kapav met tou enn sel kou, si, koumadir, nou pa konn lasante dimoun. E tou bann dimoun ki fer lagrev, enn sertenn laz. Right, taler dimoun, nou tou malad. Alor, tansion, enn, koumadir, tou malad, li bizin evakye, me ler enn lot bann dimoun pou rantre. Enn dernie lapel la. Non, me ziska ler nou ankor pe fer enn lapel o gouvernman. Retourn a se meyer santiman, right, reflesi, vini avek enn zafer konkre. Li pa met lavi so sitwayin an ze. Li pa met lavi so pep dan problem. Right, pa kapav fer lafors tet, e sirtou enn zafer ki ou'nn promet. E nou, ki motiv nou ankor pou fer sa lagrev? Misie Uteem inn poz enn kestion dan parlman. Li ti bizin poze ek Premie Minis, Premie Minis pa ti la. Se so vis Premie Minis, Madam Daureeawoo, ki'nn reponn. Letan madam la pe gagn sa kestion la, li, koumadir, li perdi. Li pa kone ki pou reponn. Right? Li mem li pa sertin ki li ena pou dir. Li nek ale, li nek refer tou a Latorne Zeneral, wi, Latorne Zeneral, Latorne Zeneral. E lerla, seki li dir, an dernie lie, li dir selman, wi, gouvernman pe travay lor la, li long, enn long prosedir. Bizin donn letan gouvernman travay. E ou la, le sef ziz dan lapres, li dir ki li, pou drafte enn lalwa, sa lalwa la, li pran 6 er. Dan 6 er tan, li kapav fini drafte enn lalwa, avoy li kot bizin avoy li. Right? Tou zafer ki nou fer, bizin, koumadir, al ziska enn lagrev de lafin. Malerezman, be ki nou pou fer? Nou pa pe provok dimoun, nou pa pe rod, koumadir, ki pa lor zournal, koumadir, vinn popiler. Sinpleman, nou pe demande seki ou'nn promet, ou bizin donn nou. Vwala. Kan ou ti fer manifestasion, ou ti demann enn reaksion de Manage Grooming, eski ou finn gagn enn repons? Nanye, right? Nanye. Se sa ki mo dir ou. Ziska ler zot ankor ena, zot bizin lasourdorey. Right? Mo dir ou, o depar, zot ankor dan letarzi. Dan pozision, zot pe iberne, zot pa kone ki pou dir, zot pa pran nou kont. E ou trouv sa, enn kontak pena ek nou. Zot koup tou lepon, zot ferm tou laport, enn kontak pena. Me pa korek. Vwala.